Haib tsis tau. Tsis tau, twb tau ib teev. Ib teev. 60 khub ib teev. Xav tag 19 tog. No tag ntev thiab. Yog ib txoj kev mus so, koj ho puas yog ib txoj kev mus so no cas, hais lub hav, es muaj nas, es hav muaj nas yog los tib poob laus, khaws dob. Xav muab lus, yus vib, yus vib muab lawm. Tag tag no, thiab kuv hnyev tsis noj rau hauv, noj tsis tau. Noj tsuas zoo tsab, pliag tes tsuas plab tuag thiab. Noj tsuas zoo tsab, noj kom tshuav npaum ib yam xwb thiaj tsis khib. Tshuav ob lub thiab na. Ua xav wb de cov no coj hauv no qab kiag cov no. De kiag, de kiag li no mas nqa kiag, nqa kiag coj hauv kiag, hauv kiag muab tuav kiag, tuav kiag rau kiag ntsev, rau kiag kua txob, rau kiag tsuj luaj, ab tsis tag qab mas ub no mas qab tiag tiag. Cov no mas Ub, saib los tes kheem no. Txhaum hais no saib yog. Wb tuav lawm ces rau mas li. Peb tej no tsw tshaj ne, yus phai, peb tej no yus thaj tus tij laug na. Yus thaj tus tij laug kav yus, yus tsis raug, yus thaj tus npawg, yus thaj tus npawg kav yus raug. Heev tiag. Lub qhov li, lub qhov muag pom pom kev saud. Ntaiv to tag tiag cov phooj ywg. Phaj ej kaum lim tiag. Noj tsawv, kuv le tshuav tsib lub noj kag kom tag. Noj kag mus, zoo nkauj dhau, lub no mas sexy tiag tiag. Lub no mas dawb mos nyoos kawg nkaus, cov thaj thaj khaub piab. Ob niag yaj laus. Neeg qhia kam, los tias leej twg xav noj no hais kuv na, kuv tsis muaj ntau tiam sis mas tau nej noj ib ob lub xwb mas tau. Yus twb txais tau kag hauv, txais tsis tau tau, tsis yog, yus txais tau ntej, yus txais tau ntej me ntsis me ntsis tias ne. Tsis ntsia lub, ntsia lub maiv, tom no yog lub que que na. Noj tsis tau os. Tsis lub na. Pob xaiv, cia tias lub no, lub no, ho no tsib lub, lub ob lub no noj. Yus yeej noj kiag ntag. Txhob tas tas ncauj. Tus hlob hais, keej thiab tag. Keej keej tau deb na. Ua tab tim ob muab li tas. Ua qhov no kig lub na. Kuv sim luaj. Ua tag lawm. Tej tshuav cov no thiaj tshuav. Ua cas pom ntawd xwb yog. Ntuj ci ci tuaj pliag pliag. Ua tiam sis muaj peb mus. Peb vaj lug tuaj. Tshaj, tshaj. Zoo siab tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv noj qab npaum cas. Paj tshab chais tsuav noj thiab kaum tshaj, paj tshab tuaj. Noj thiab kaum tshaj. Paj tshab no tsis pheej peb, tab sis noj mas tsib thiab kaum ntxo tsis tau yom. Qab kawg. Cov no no nkauj nkauj. Xav noj li hauv tuaj. Ub, noj tsis ne. Koj hmoov qhov ncauj los. No mas xau hab. Ub, nqos ntshav xwb, qab qab ntsev. Pom los ntshav. Qab qab ntsev ne. Nqos ntshav yus thiaj muaj tsob ntsha. Ntshav tawm rov qab nkag rau hauv. Ntev thiaj muaj tsob ntsha. No lawv hais tej laus ub, ntes cov tau nas kos, noj kiag caj dab, hlais kiag caj dab, npuav nkoos txais cuag dab tsi xwb. Ntshav nas kos mas zoo tshuaj heev. Hnub no wb thiaj tuaj mus nrhiav ntshav nas kos, coj los pab rau peb cov neeg yuag yuag thiab cov neeg rog rog kom lawv txhob rog rog kom peb txhob yuag yuag. Pom mov tiag tiag. Tsis hnov qaub qhov li. Hnub no wb tsis tau phaj tshab zoo na, tau cov phaj tshab zoo no. Ntshe wb tau mus phaj tshab zoo no. Ntshe wb tau noj qaub xov ntxaim xwb yom. Mov them, qhov ncauj to noj tau. Ne ne, twb tias kom txhob keej noj. Yog kuv tua kuv no ho. Nej tsis muab nyiaj los rau tus hauv no lauj. Kuv noj ne, phaj tshab no noj tsis tau. Phaj tshab tsis noj mas ib tsam tsis qab lawm. Qab, qab. Tsam peb hnub twb qab tag, tsam peb hnub qhuav tag. Ob peb xyoos no qhuav tag. Ub, nqa pub hluas nkauj tsis yog qab. Vib tshaj. Ntshe cov hluas nkauj ntshe twb noj tsis tau cov ib, tshuav ntau no diam txaus. Zoo nkauj tiag. Ua le no. Lawv yos lus, yos lus ntag. Yos lus los. Yos lus ib nej xav. Thauj kiag hauv no ntag. Txoj no ntev ntev tsaus ntuj. Poob khaws kiag ntag. Puas qab no? Ua cov kom no tag, 31 lub li os. 31 lub ntag. Pas dab no tag 18 lub, 31 lub diam, noj tag ntev tiag cov phooj ywg, no tau ntau tshaj. Wb noj tag 31 lub diam, ntais to tag, dag zog ntau tag li. Tsum thev thev li peb cov no, peb cov no mas thev kawg. Noj tsuas thev kawg thev kawg tsev tsaus ntuj. Tsis tau tua na, lawv tej ntawd mas tsis thev kiag. Tau los yam, npaj tau tau na. Ntsia zoo, nej tsis pom npaj to. Txiv yam tsis tau, tau ua cov ces, ua cov txiv ces wb mas sab li los. Ua tim los, yuav vib tas nws yav tag. Yuav vib. Peb tus yeeb ncuab uas nyob tom tsam peb. Peb tus yeeb ncuab uas nyob tom tsam peb. Yuav los ple nej tiag hu. Yuav pom tus no ces tseem yog peb tus yeeb ncuab laus na. Yeeb ncuab laus tsev tiag. Pom mas thiab no tiag xwb tiag. Npaj lus tuaj nti na. Wb noj tag ib npaj lus ntag. Yog tshuav tsib lub nqa tsev. Noj tag ib leeg noj tag ib npaj lus na. Yog tshuav ib leeg tsib lub rau. Ib leeg tsib lub rau wb nqa tsev. Ntau tshuav ntau. Ib tug npaj lus. Txhob tso no, ib ntsis nqa coj tau khaub xev thiab tau no ntau thiab tau noj. Tab tso hauv lawv caij tsheb ces lawv muab qhia no tas, khuv xim lawm. Lawv tsis pom. Ib npaj lus, yus no hnyav tiag tiag. No tas yog no tshaib plab tas. Yog ua teb kom tsis tau li. Tshaib plab tiag tiag. Cov phooj ywg, tej plab nyuaj. Tshaj duav tsi no. Tshuav rab tuav ces tsis nco qab. Cav hais, tsis nco qab peb lub lwm tiam dhau los. Txog na rov qab nag caij tsheb nrad. Hais tias txhob caij tsheb rau nrad mus. Puas tab hais no, wb twb tshuab los caij rau qhov caij ntseg no, wb caij puag pem ntshe yog hu lam kaus, yog hu lam caij ces. Tib tias kuv txhob keej caij tsheb mus, ces kuv tuaj ko taw. Ua nrad tsis dua di. Tsis ua qab li, ib hnub tais kas fes ua tau. Yuav qhwv txiv mas. Tais kas fes tsis dub dawb. Kas fes dawb no leej twg xav yuav mas yuav ntawm wb tau, kas fes dawb no cov no. Yuav ntawm nws kuv tsis muaj. Mam dai, tej kawg mam dai. Peb npaj mus tsev na cov phooj ywg na. Wb tus no mas ib tis tag. Ua cas pom plooj. Ub, saib mus sab los. Qhov plaub hau do. Cov nyiam yus tus kheej thiab. Cas zoo nrov. Ub, tau mus lub niag dab tsi no ne. No yog dab tsi ne? Hais tias kav liam thiab. Peb zaj movie los xaus li no thiab, peb yuav mus tsev lawm. Tsaus ntuj thiab. Lub hli, lub hnub tsis pom, qab ntuj ntsuab no, qhov no tsis pom, ua neej ua tiag, qab ntuj ntsuab.